sian punguan Toga Samosir na adong di sektor Batu Aji, na laho pasahathon ulos, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, asa dalan parhitean ma on di na laho manjalo pasupasu hita sian Tuhanta. I ma di na laho manjalo pamasumasuon pahompunami, pamasumasuon parsaripeon di bagasan sadari on sian Tuhanta. Asa Tuhan ma na mamasumasu rumah tanggamuna, asa gabe rumah tangga na gabe sitiruon di jolo ni keluarga, di jolo ni masyarakat, tarjumolo di jolo ni Tuhanta. Boti ma. Emma tutu. Sian hami bona tulang Tampubolon, di hamu amangborunami hasuhuton bolon. Mauliate ma di Tuhan, las rohanami sian hami bona tulangmuna Tampubolon. Molo pangidoannami tu hamuna amangborunami, di apala di tingki on tung mansai las rohanami, alai sai lam martambatamba ma angka silas ni roha joloan ni ari on. Balintang ma na pagabe, tumundalhon sitadoan. Aribu ma gabe pomparan ni amangborunami. Sijoloan ni on, lujuluju ma angka nang pangomoan di hamu amangborunami. Nang di pahompunami, ya, buat pahompu kami. Dohononnami saotik sian hami ompungmuna. Giringgiring ma inna gostagosta. Sai hatop ma hamu mangiringiring, ba huhut ma hamu mangompaompa, ate pahompu. Emma tutu. Songon i ma hata pasu sian hami bona tulangmuna Tampubolon. Mauliate. Mauliate ma sian hami tulang Nababan, jongjong hami dison. Parjolo dohononnami mauliate ma di Tuhanta, boi denggan mardalan ulaon di bagasan sadari on, ala diramoti jala dipasupasu Tuhanta. Suang songon i ma di hamuna amangborunami Pardede, di ontang hamuna ro hami dison, di na rap hami marlas ni roha. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai Tuhanta ma na mamasumasuhon di angka ragam ni las ni roha, ragam ni pasupasu di hamuna nang di pahompunami di bagasan tingki on, di na manjalo pasupasu parbagason i. Songon i ma nang di pahompunami. Molo amangborunami on tung apala ra dok do nang di angka punguan, pangidoannami tongtong ma ihuthon hamu ma angka ianakhon angka na uli na denggan. Unang tading baen hamuna di angka punguan na naeng siadopanmuna, i ma di angka ruhutruhut ni angka parmargaonta i. Songon i ma sian hami, annon pasahatonnami ma, herbangkononnami ma ulos songon sian ulos tulang sian Nababan, suang songon i nang sian tongatonga ni punguanta. Ala aktif do hamu di tongatonga ni punguanta jala las do rohanami. Ndang hea tading ulaon ni Nababan dibaen hamuna. Sai Tuhanta ma na mamasumasu saluhutna, tung songon i pe haroronami marhitehite sian punguanta dohot sian tulang Nababan. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Di na hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos sitorop. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat hita saluhutna tu parhorasan. Emma tutu. Jadi, asa hupasahat hami ma jolo tu dongan tubungku na di Batam on. Olo, hupasahat ma tu dahahang. Ndang parbatam jo. Dison ketua. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna laenami dohot ibotonami. Tu jolo jo ho ito. Bereng hami hulahula mangkatai. Annon pe hamu marhusip. Mauliate ma di Tuhanta. Dison ro do hami hulahulamuna sian punguanta Raja Silahisabungan na adong di Pulo Batam on. Sian Kota Batam mewakili ketua harian nang sian wilayah Batu Aji. Di las ni rohamuna, di naung marhasohotan berenami. Las rohamuna, diontang hamuna hami hulahulamuna nang punguanta. Marhite ketua na adong di Kapling Baru. Hami pe sian pengurus Kota Batam nang wilayah Batu Aji, las rohanami saluhutna anggota manangiangkon anggiat di lae dohot ibotonami ganjang umurmuna. Sehat hamu, dipasupasu Debata, sahat hamu tu na marnini marnono. Jala huboan hami do songon parhitean sian tongatonga ni punguanta. Ulos sitorop rambu. Ulos na hapal, dalan ni tangiang nami, anggiat mamasumasu Debata. Hapal angka pasupasu, ampehononna tu tongatonga ni keluarga ni lae nami dohot iboto nami, tarlumobi tu bere nami. Siganjang umur hamu, sitorop pomparan, torop nang pomparan ni bere nami, ibebere nami. Sian Kota Batam pe dipasahat do tong ulos sian Kota Batam. Tung songon on pe rumang ale ito, las ma rohamu, dipasupasu Debata ma saluhutna na sinangkapan ni rohamuna. Sidok boti ma sian hami, sian pengurus Kota Batam nang Batu Aji. Ima tutu. Mauliate, mauliate ma jumolo hita pasahat tu Amanta Debata. Jala mauliate ma nang di hamuna lae dohot iboto nami. Di partingkian on ima di naung manjalo pasupasu parrumatanggaon bere nami, ima tu marga Bagariang. Ito, di ari naung salpu nga ro buabuamuna tu hami hulahulamuna, ima naeng marrumah tangga ma bere on. Alani las roha nami ito, dung hubege hami barita i. Ganjang ma umurmuna dohot lae. Molo tung pe ndang ro angka ibotom nuaeng di parsaut ni bere nami on, las ma rohamuna alani situasi do. Ndang alani tois, alai pos ma rohamuna, tangiang ni hami angka hulahulamuna, sahat ma di partingkian on jaloonmuna. Suang songon i pe tu hamuna bere, tulang ada lima, tapi tak bisa datang hari ini karena memang situasi yang menentukan, ya. Jangan berkecil hati, tapi tulang berdoa supaya kalian menjadi keluarga yang bahagia, ya. Hata ni natuatua mandokkon, asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Ima tutu. Asa mata ni ari ma di ginjang, mata ni mual ma di toruan. Di tingki sadihari pe ibotongku, berengku, mansari, tongtong ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Tu halak itongku dohot laengku, dohonon ma hata natuatua mandokkon, asa andor hatiti ma togutogu ni horbo, andor halumpang ma togutogu ni horbo. Penggeng ma itongku dohot laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, arimuna ma hasuhuton paranak dohot parboru. Marsipaolooloan, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Alani, naeng pasahathon ulos ma hami, on ma ulos ni tulang na Siantar dohot na Jakarta, parsadaan ma da. Jadi, alana hami ala sandiri do hami, amang pande nami. Santabi jo tulang. Andorang so dipasahat hamu manang andorang so dipinta hamu gondangmu. Tulang na burju, dohot hamu saluhutna nantulang na uli basa. Sian hami parianakkononmuna, pamoruonmuna. Dung dipasahat hamu annon parbue ni holongmuna, marhitehite ulos na ganjang sitorop rambu i. Raja nami, raja bolon, inang na burju. Didok natuatua, ndang sundat pudung molo tung pe ndang sangkot palia. Ndang sundat somba ni uhum molo tung pe sibaenon na so sadia. Di siala ni i tulang, ndang tarbaen hami marbungabunga jarijari ni tanganmuna manang patortor hakamuna di tonga ni mangajana on. Ala ni peraturan ni protokol kesehatan do tulang dohot nantulang. Ndang mangkurangi holong. Molo tung pe tulang, holan dijalankon hami haroromuna annon patudu silas ni rohanami. Ndang mangkurangi sahap, tung las ma rohamuna manjalosa sian hami parianakkononmuna. Songon i ma pangidoannami tulang. Mauliate ma di hamuna raja ni pamoruon nami Pardede, las ma rohanami. Gabe ma tutu songon nidokmuna i, hami pe las ma rohanami manjalo di pambahenanmuna. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Songon na huboto hamu, ia hami Pardede do. Na ro sian tano Dairi do hami sahat ma tu Pulo Batam on. Alani baen damang ma gondang Arang-arang Dairi. Gabe, amang, gabe.